Y sí, como ves, no me ha hablado. Ni yo a él, obvio. No le voy a hablar, pierdo mi dignidad, mi integridad, todo. No me ha hablado, pero fíjate, amiga, a mí ni me importa. Yo, contenta. Yo, libre y soberana. 22 horas sin hablarme. Pero mira, ni por aquí ni por allá. Ni me quita ni me da. Yo, contenta. La verdad, sí. ¿A quién le importa? O sea, puedo salir sola. Me puedo divertir sola con ustedes, obvio. A mí no me importa lo que haga él, ni me importa es más con quién esté. Yo ya estoy harta. Harta de estos problemas, yo ya. O sea, no me ha hablado. Y yo, feliz. Espérame, me está entrando una llamada. Güey, me está hablando por teléfono. ¡Cállate, estúpida! ¡Me está hablando! ¡Bye! Bueno. ¡Ay, amor! ¡Ay, aquí extrañándote por siempre! Ya decía yo que ya no me ibas a hablar, mi amor, sin corazón. ¿Vernos? Ahorita mismo me lanzo para allá. Va. Bye, mi amor, te amo.